Nangtong le Pakai, ama nei lungset uvin, Phaijang khu, houbung mite damna neipeh uva. Tuni nikho kiti phat loupi tah nangma neipeh uva. Hiche Kohemang umna, tute hung kipuina vangphu peh ding, pha pha, pha hoitah neimusah tah jeh uvin, kakipah uvin, kipa thu seina loupi tah kahin thangvah u ahi. Hingjing ka Pau deitah Pathen, hiche kin hi hung che pan ding kahi tauvin. Akin a hung kimang ta ding, konvek pa hin, thusei ding pa hin, navahchoi la sa ding ho, akihoulim khomna ding ho, hiti ho jouse hung kipan ding kahi tah jeh uvin, abancha eisumo diu ijakai boina um le hila, nangma lhagao in neimapui diu ngaicha kakipat ding kon uva. Hijeh a tuni hung pu ka Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Cheutin, lemna thusei dingin insung bepan phat hin la intin, chujou tah le hin maicham semna hi in neipi ti hoinu in ahin lah ding hintin, tuhin lemna thusei pa phat ute. Kipa um tah, tute ho dinga, tuni na pute angsu a maicham sempeh thei a, nahung kalson thei ding amasan Pa Pathen kathangvah ahi. Ani channa, tuni kho a kingaicha pastor pa ahin, tunin boina hahsatna neilou a, hiche muna in thempai hung panpeh jeh a ama chunga kipana kahin phongpeh ahi. Adeh in, u le nao tamtah khosung mite ho akitho in, ahinla ahung jao jou lou ho jong hi, kamosa thum phet inte ti hi kalungthim a kagel kit in. Tuna ahung jao ho cheng ahin, ahung jao jou lou ho ajao in gel cheh u hite ti hi, ahung kalsong ho koma kati ahi. Ahinla tuni hitobang phat pha, phat loupi eipeu a Pa Pathen ahin, tuni hiche insunga tute lah a kona jong, Kimlenthem ahin, Tupau ahin, amani mapuina a kona hiche lai insunga kahung kin thei ding, amani chungchang a tute chunga kakipana kaga phong kit ahi. Ahi, ahung kalsong chenga tute ho salam kabol jou lou jong na um diu ahin. Ahinla, abonchakeiva ahung kalsong a salam kahin bol ahi je. Seikhel bolkhel a mai jongle, Pathen in kingaidam thei. Koni ni ngai tauvin tuhin, maicham semna phat ding ahin. Imasanga chun insung mite ho, Pa Mang ho ahithei le lang hi tou nong nalai, lang joh hung tou leu chun, pai dam ti jong chu kaga gel khat ahi. Hichun lang hung tou ding hiutin, insung mite lang dol tou thei lom sese, abona dol lom le, ama lang hi ong nalai ti chu kaga sei hin. Tuhin maicham sem ding insung in neinu phat peute. Pen in phat pha eipeh a Pathen kathangvah in ahi. Tuni kho hi, insung cheh a jong, alang gel a jong Pathen in damna eipeh uva, khosung mi jong damna Pathen in eipeh uva, boina imacha umlou hel a, hitobang tute kin sempeh thei dinga, Pathen in phat pha eipeh jeh jong avel in Pathen kathangvah in ahi. Aban in, tunia, toh le tham khoh le hen lang, program tamtah boi lheh jongle, eingailutna jal uva, Minister pa in tabang phat lhahpeh jeh in jong achunga kipa thu kahin sei in ahi. Chule, khomite jong hi tu phat tah hin toh ding tham ding kum hei kon ahi jeh in jong iboi lheh jeng uvin, ahivangin insung mite ngailutna le alang gel a ngailutna khohsahna jal a toh le tham khoh lheh jongle, nangho nei hung peh soh kei uva, nangho jal a jong program ho hi ichelhah thei ding jeh uvin jong nachung uva kipa thu kahin sei in ahile. Tuni kho hin tute jong, tute in tabanga amaho damtheina ding le, ipi jongle CC ahin, anao kahin, thupi penpen a insung mite damtheina, katute ni damtheina dinga, hitabang kin loupi ibol thei jeh uvin jong Pathen kathangvah in, adeh deh in jong anu jong hi adamthei tahih beh jengin, ipi jongle ngapi jong damsel a hinkho sot tah Pathen in apeh a, chate, katute ho jong ahung kipui teni ahin, Lelen ahin, insung mite damsel a Pathen in vang le ham damtheina eipeh ding hi tuni a ingaichat pen tah u ahi jeh in, keima pi in maicham hin koi jeng ting, keima phat kan tante. Sahoi tahi, oh. Ma phat chan tan. Semdohna nei tauve. Koi jongle, koi nom ma jongle koi thei ahin. Chuti lhon a chun tua hi in thempu phat hi ding ahi tin. Tunia kipui ho taopehna ahilouleh tilkhouna hijongle, Pastor pan phat ahin lo ding ahi tin, tuna ma phat pe taute. Tute damtheina pia, chule tute jong Pathen damna pia. Insung jong boina le hahsatna ima umlou hel a Pathen in eikoi uva. Tia jong eiho chondan dungjuiya pute koma tute puina phat pha phat le Pathen eipeh uva, tia jong hiche lai muna pute chun tute vang le ham achan theina diuva maicham semna phat ahin gon uva, mi hicheng kisukhom uva, Pathen angtheng ibel khom thei jal uvin. Hitabang hinkho pha, chule damna pha, phat pha eipeh uva Pau Pathen masapen thangvahna ipeuvin ahi. Chukit jongle ani channa in, chulaiya mi pupa le mi pinu, haosapu le haosapi hin, chule insung mite ho ahin, chule hiche lama naopuite, tute ho, Etiken pa le Etiken nu ahin, chule insung mite, chule tunia houbung lamkai amahon ngailut jal a akou min pha, houbung lamkai ho ahin, chule khosung mite ahiuvin, chule sah le lhanga u le nao cheng, nabonchauvin Jesu Christa minin kangailutnau le kajana salam kahin peuve. Phaijang houbung le khosung le veng sung hi Pathen phatthei eiboh uvin, tuni chan geiya itoh ding dolte ho Pathen angsunga ahin, chule eiho le eiho kikah a hin tongjon thei in aban ban in ium thei uvin ahile, chule jouse hi Pathen phattheiboh ichan nau ahi ti hi iseidoh nom uvin, avelin houbung le khosung phattheiboh jeh a Pau Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi. Tunin adeh in tunu Tinglenthim, amin Lhem tile, ngailut thanei tah insung miten akou nau Sisi Kipgen le tupa Seigunhao, Gugun Kipgen maicham sempehna le vangthumpehna kin puten ahin gon u toh kilhon a, kei jong chulai kin thempu a dinga in min phat jal uvin vangpha kakisa in, chule kakipah in, hichun insung mite chunga jong kakipana thu kahin seiyin, amaho jal in Pathen kahin thangvah kit in ahi. Vetna hile, eiho chondan hi loupi cheh cheh jengin, loupi mama jengin, ilungkim in asei jin. America te hi bangcha thupi uva, vannoiya hichan geiya kithan vangin eiho ipha hih uve tiu chu. Eiho ipha pouve ti, ati ji. Hijeh a itile, eiho custom inei pa hi, amahon anei pouve ti chu. Eiho ikichen lou le, an dan chu. Ei kichen nauva, bol ding toh ding, tucha nupa hina, bol ding toh ding um a. An dan chu, cha nei ding u jongle, ichanu te cha nei ding u le, pute koma puina, hichan gei ahi. Hiche jouse hin, ikikah uva hi relation na. Relation tile, ipi ham, kingailutna, khanghui pa hi, ikan khom nau khat chu ahi. Kicheng jongle hitobang ho chu umlou hihen lang hile. Kasopite ho. Tucha nupa hina jong chu kingailutna hi lhasam intin. Ipi jongle, kihetthemna jong hi lhasam cheh cheh inte ti pa jong hi kagel khat ahi. Hitobang custom hoitah eipeh uva Pa Pathen avel in thangvahna kahin pe kit in ahi. Tunin, ka u teni adin jong, u te jong ivangpha uvin, ijeh inem itile, chanu ahilou le, naonu inei uva, jinei thei a aum a. Jinei thei, kinei thei a um toh kilhon a, cha le nao nei thei a um a. Chule, eiho jong, tute nei thei a i um a. Chule, tute inei nau tunia, iphun nau nikhat, nikho khat Pathen in eipeh te ho hi, pute jong Pathen in phatthei eiboh uve. Ichanu jinei doh te ho, itobanga cha nei thei uva, tute inei thei uva, mi pu le pi ihi thei pau hi, Pathen vangboh ichan nau hi ti kasei doh nom e. Hichun tunin Pathen phattheiboh ichan nau hi, puten jong athah tah a igel doh diu kanom e. Chule laiya tute jong Pathen in phattheiboh nau hi pute inei khah uva, tunia. Pute inei nau hi ipi jeh a chu inei khah u ham tile, inu jeh ahi na. Achu inu jeh a hi pute kinei kha ahi. Inu chu jinei tahen lang eikipeng tei le, tunia hi inu jong lolhing lou ding, ipa jong lolhing lou ding. Chule ipute jong lolhing lou ding. Tunia nang le kei ihung pena tunia, ipute ikihetthem pa hi, mi vangpha ahi ve ti kasei doh nom e. Kakhohet masang kiti le, kaneo jep lai in, kanu le kapa hin kapute koma hi ina pui uvin, gamla tah keiho hi, Maokot te khu, Ukhrul gam a Maokot te khu kapute hi. Kei a pat a hi chunglang se hi ina pui u. Kei a pat a noilam se hi ana pui talou chu. Ahile ina pui vang uva chu kapute chu koi ham tin kaneo behseh na lam a chu kana het. Keiho hi. Ahile kachen nau hi akigamla den ahile, kapute le keiho kihetna hi ahahsa chule, he kihepha behseh lou. Amahon hepha behseh lou. Eihon kihepha behseh lou. Kanu kapan ahet thu a. Chule amahon jong kanu kapa het uva. Ahi thu a, chate chu ichan gei khat na, tute chu ichan gei khat na het lou chu. Hitobang. Chule kanu le kapa ana lhahsamna khat na kagel pa hi. Kanu kapa kasei sei jong ahipoi. Keiho, aneo lang se, aneo lang se kiti le, kanaote ho ahina ding bang in aphat chan pung inte ti hi katahsan in. Hiche hi midang sanga phattheina chan nau ahi ti pa hi tunin avel a igel doh diu Pakai min in kahin tem uvin ahi. Ipi jongle mi tampi hitobang kin nei nom a kinei thei lou. Achanun jinei doh jongle, cha neilouva, anungsanga atute achate pui theilou, pui ding thanom jongle pui joulou tampi um nunga eiho hitobang ichan te ho hi, igel a le, midang sanga phatthei ichan ve nau hi ti jong chu, phaten igel doh uvin. Hichun cha le nao eipeh uva, tu le cha eipeh uva, tucha nupa hitheina tuni chan geiya kiguijop natna eipeh thei pa, avel in thangvahna pe kit ute ti hi kahin seidoh nom kit in ahi. Hichun, ipi jongle tunin, hichu keima kipa thutol a themkhat kahin seidoh nom hihen lang. Tunu Tinglenthem Sisi chule nao Gugun vangthumpina inei diu toh kilhon in, Bible chang mun ni tobang sim inge katin, kahin sim jou tengle chomcha houlimna hin nei inge katin Pathen thua. Sisi toh kilhon in jou tengle Gugun le Sisi chu langa hung dingdoh lhon intin na. Apute ho jong hung dingdoh uvin tin, apute apite ho jouse jong. Kei jaona ahi, kabon uva, phattheina taona kahin neipeh diu ahi ti chu kaga seidoh nom in ahi na. Kei meimei hin bol pong teng, amaho toh na, ibol khom diu ahi ti chu kaga seidoh nom in ahi. Bible chang hilai a thupi in tahlang nau hi, hoi kasa mama jeng in, Psalm number 103 chang 17 na hin sim kate. Chuteng le abanin khat in sim inge katin, cha chomcha houlimna nei inge katin, kahin nei jou tengle hiche phatthei thumna, vangbohna chu ina nei diu ahi e. Psalm number 103 chang 17. Lungset, Pakai lungset long lou le adihna vang chu ama gingte din tonsot kumkhua, achate atute diu, atuteu ding gei ahi. Abanin Psalm number 37, chang 5. Na lampi Pakai jenga lunglut in, ama jenga kingai in, aman nabolpeh nante. Pathen thu hin athuneipa eiho jouse dingin phatthei bohpeh tauhen. Laiya Bible chang lai in tahpin pau hi hoi kasa mama jingin. Pakai lungset long lou le adihna vang chu ama gingte din tonsot kumkhua, achate atuteu ding gei ahi. Mihemte ho hi Pathen lungset, Pathen lungset chong le Pathen akitahna le adihna pa mu theina ding pa hi ama gingte chunga hin aume ti pa hi sei lou na. Hiche chu phat chomkhat a ding bou hilou. Atute, ahilou le achate atute na, atuson chan geiya dinga hi hiche lungset long lou le akitahna pa chu um jing ding ahi. Kaseidoh nom chu hilaiya, apute ahin, chule hilaiya tute ahi. Chule hung kikhom hon iga gel diuva kadei chu tunia hi. Pakai gingte na, ama gingte, Pakai ging kiti hi kaga seidoh nom ahi, kasumpi tia. Achu Pakai ging dan, ama ana ja dan, ama ana khohsah dan, ama dei a hinkho ana man dan, ama ana kitah dan ho chu ageldoh jing chu Pathen. Tunia, Pathen lungset long lou le Pathen kitahna tua imu bou louva, abana ichate ituson chan gei uva jong hi akhang akhang a imu jing diu ahi ti pa hi sumil lou dingin Pakai min kahin tem u ahi. Chule, ani channa kahin seidoh nom chu, adeh in, tunia tunu, tupa, Sisi le Gugun koma kasei nom chu ipi ham tile, Bible chang simdoh nauva chun, Psalm number 37, chang 5 chun, na lampi Pakai jenga lunglut in, ama jeng, ama kingai. Achu, ama jenga kingai na. Koima danga kingai na. Ama bou a kingai tina chu. Ama jenga, ama bou a kingai. Tulai na kingai na ti. Nante ti chu particular a jaosa kit lou chu na. Na ji ding na pi nante ati lou chu. Ala particular a um dan chu. Na haosa nante. Na minthansah nante ati ti lou chu. Na man na bolpi nante tile. Na, ihinkho lampi, ibol toh, ima jouse chu aman eibolpi ding ti nai chu. Tunia Sisi jong lekha na sim a ahile, Pathen in hiche lampi a chu jong phatthei naboh ding ahi. Chule, adang dang a jong, la nasahna jong, aban ban jong lolhinna napeh ding ahi. Chu kaloinu jong khu, example ga kasei kit le. Kaloinu jong khu, anunga lai na mo la sa. La sa ahi na. Pathen in lampi pen gonpeh a. Aumdan chu. Kei toh kahung kichen le. Tua album kaga semsah kit le na. Jani Sunday na chu ka release. Release u hi. Eiho houbung vang chu mi tampi hung tapon na. Khat le nang jong athah beh a. Nang le Gugun jong athah beh a. Pathen deiya hinkho mang ding ahi. Nakilhan doh kit na. Chule ama a kingai jing jing. Tunu tupa nahi jing hon theina dinga pan le hon dingin Pakai minin Sisi ahin, Gugun ahin, Pakai min kahin tem lhon ahi. Pathen in pute ahin, tute ahin, Pathen in boh intin chule adeh in Gugun le Sisi jong Pathen in am le ham, ham le vang ngen phatthei boh hen lang, chule hinkho sotna le damsotna jong pe lhon hen ti chu keiman achaina kahin seidoh nom hen lang. Pathen thua ikitilkhou ma ho jouse, eiho jouse a ding. Chule adeh in Gugun le Sisi le apute le anu le apa insung mite a dingin thavet in phatthei boh peh tauhen. Tun, tute ni sung ding dol hen ten, langa hin na. Tute le ten. Na. Lunggil cheh uvin, naote nia dingin, tute nia dingin, ana tao, amani gol uvin, anu apa chun, a ding jong, ana tao uvin. Chule apute, apite ho jouse ding jong lungtup in taona neipeh tin. Aging a taona hi amani, adia amani dinga hi keiho cheng. Pute, pite toh kei kahung tao ding ahi ti chu Pakai mina kisei nom uhen lang. Keiman, pute, pite jong hitin hin bol uvin lang, hin bol cheh uvin lang na. Keiman Pathen thu a vang le ham, pu na hin nei kati ni ho phe le na. Bol cheh uvin. Tunu, tupa, Sisi, chule Pu Gun. Genthei hesoh natoni hon le Pakai nahou jiji hon. Jacob Pathen min chu nahom jing hon. Pathen in mun theng phunga konin nangni kithopi ding hin sol hen lang. Zion lhanga kon chun napanpi hon ding, napi teitei hon. Pathen in nathilto bonchan geldoh jing hen lang. Umgo thilto nato hon jong nalunglhaipi hon. Pathen nalung hon a nadeichan hon napeh hon hen lang. Nathilgon natum hon jouse jong na, Pakai nadei nangai nathum jouse hon abonchan napeh ding sohkei hon hen. Pathen in ataona nei chu. O Pakai, hamphatna le vangbohna kachanna, tuni chan geiya Pakai, hinkho damna eipeh uva. He Pa, tupa, chule tunu tupa, hingthei le muthei le, Pakai muthei, neikoi uva, adia jong Pakai, tucha nupa, kahina, Pakai, ka Pathen, khankho nunkho, chule kei chonna, neiho tu dei laiya, tuni ni chilai hi, Sisi ahi. Tubu nahi la napi, tuni. Apute, koma o Pakai. He Pa, keiho chonna neipe jui uva. He Pa, naopoina kanei uva. Apute hitabanga, atute hi phatthei achan thei nading, he Pa. Maicham a kon, lhacha lamkaina hitabang. Pakai kamu khom thei sa. Hallelujah. Sa. Pakai. Apute chonset ngaidam in. Tute chonsetna ngaidam in lang. Chen tunu Sisi lang. Amasa. Alampi nanga lhutuna, alampi nanga Pakai, he Pa nangma lungheina he Pa mang jinga, Pathen nangma toh kijopna nanga kingai jing jeng chun dingin Pathen bou. Pakai, chuteng nangma lamkai a, ama lampi a nina a, Pakai lolhinna pachat na jing ding, nangman jakai nabol jing ding ahi ti hi kinep le tahsan anei a, kiman jing ding ahi. Hijongle, Pakai Pathen, nangma, nunga khat ahina ama lama, hinkho lungkei Christian insung khat kasem khompi ding, aji ding jong nangma nagonpi a, nangma gimpi, nangma dei a hinkho mang ding, Pakai, ka Pathen, nanga kingai jing jeng, ama dei lam, nangin nahin pe ding. Chuteng le Pakai Pathen, Pu Gun jong chabang cha, nangma langa um khat nabol a, nam teng le hinkho sot le damsot na kati a, Pathen nabol a. He Pa, chih le thil jong napeh a, nei le mang bol na, nabol le Pakai hinkho phat jing ding. Pakai, anu le apa hi, nangin phatthei boh in. Pakai, ka Pathen, chate chunga, chate ni chunga mopohna nei na ding banga, kingailu tah le kilungset tah in hinkho mang ding a. Pakai, chate kong phat jing theina ding phatthei boh in katao. Damtheina le phattheina jong pe nanu le apa jong. Pakai, ka Pathen, damsot le hinsot.